17 gbi ni ji 30 nɔ, Lante Djan We gbele gbɛ kɛha Hɔmɔwɔ gbijurɔ yeli lɛ naa. Yɛ nɛkɛ nanefaa nɛɛ mli lɛ, Nii Lante Okanta ni ji Lante Djan We maŋtsɛ ji mɔ ni nyiɛ kusum nifeemɔ lɛ kɛshwa nii kɛtee shia wuji lɛ amli yɛ kusum naa. Afi nɛɛ Hɔmɔwɔ gbijurɔ efee jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, be mli ni mɛi jɛ shɔŋŋ kɛ kpaakpa kɛbaye nifeemɔ nɛɛ he odase. Lante Djan We mɛi ji kuu klɛŋklɛŋ ni jeɔ Hɔmɔwɔ kusum nifeemɔ shishi. Yɛ nifeemɔ shishi lɛ, Naa Odaakai Ojarawa ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Lante Djan We bɔne manyɛ yɛ La, baye kusum nifeemɔ he odase, ni ewiemɔ ni ekɛfɔ jara mli nɛ. Wɔyɛ Djan We. Kɛ Oshã, Oshã lɛ ji Otukpa. Nuu kome wa. Ni aba lɛ akɛ, kɛ ofɔ bii ni amɛdara, oha amɛ tsui ni amɛ. Ewa lɛ ona akɛ, wɔkɛ Dantu eyawo biɛ nɛɛ. Ewa lɛ ona akɛ wɔkɛ Dantu eyawo yɛ. Ni be ni akrowa. Shi fɛɛ ni ashi akrowa. Oshã be ni ala ji, ji to. Eha Dantu fɛɛ. Ewa ŋmɛnɛ kɔ baana wɔ ni fɛɛ. Ŋmɛnɛ la te da ebi eba. Ŋmɛnɛ to afi ko yɔ ŋmɛnɛ. No sɛɛ Nii Lante Otanka ni eji Lante Djan We maŋtsɛ fã egbiaŋ yɛ kusum nifeemɔ lɛ. Wɔyɛ Ga nɔyaa tɛ ni akɔɔ. Wɔyɛ Ga kusum tɛ ni akɔɔ. Ga kusum tɛ kɔmɔ. Eji Lante Djan We nitso. Wɔ lɛ ekɔ etɛ, eto be, aba shi, adu ŋmaa, afã, ashwie odada, abule ŋshɔ. Nɔ ni nɔ eshɛ ji, ebaagbele Ga fɛɛ naa kɛha afi yeli lɛ, ni ji Hɔmɔwɔ. Tsutsu ko ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, eji kulɛ shi kulɛ lɛ wulɔmɔ kɛ maŋtsɛ abɛshwã amɛ nii. Ŋmlɛ kome kɛ ŋmɛji enyɔ. He ni nyɛnaa ni atsɛɔ biɛ Ga Mashi Street. Ga akutsei kpawo lɛ, maŋtsɛmɛi fɛɛ ni baakpe shi yɛ biɛ. Jɔɔmɔ Asɛrɛ Maŋtsɛ ni Dantu baafã kɛ wulɔmɔ krokomɛi, ni baaku ŋmaa, ni ko atsɔ, ni maŋtsɛmɛi fɛɛ kɛ wulɔmɔ, bye bye, bye, tele lɛ.